que había salido por allá por donde Ronald. No, pero ya no. Ah, sí. Ah, no, pero ni que nada se salió. Cargaron, que están ahí como que tocan a veces más, cabrón. Entonces uno que no se apaga la luz. En Campo Grande. Sí, no, estarán muy largos ya, pobrecito. Ya bastante que no se me viene. El leche cobardón. Le hice conmigo, papá la tiene seguro. Tío, que te vas a ir así. Mari, usted que pase y vaya a ver una tormenta, hermano. Ay, Ay, Dios mío, eso sí Dios puede. mío. Es que estábamos aquí arriba nomás, ¿no? Esto es por allá, acá arriba. ¿Y mi hermanita qué, pues? Nomás te hace verdad y caen como chilalón. No, señor. Piensa que estábamos. ¿Cómo sería esa fuerza para hacer ese tremendo, no? Ese tremendo, no se va a quitar, hay que caer, va. Ese tremendo ruido, esa tremenda luz. Pero no se pone así corre, ¿no? Porque si no, entonces buena hora, no vamos a estar. Ahí está la camioneta, como la calle no sé qué se le dice, ¿no? Había que ser fiscal. Y esta pista aquí por la vía cristiana es el de llegar al proyecto de la base, la pista perdió con eso. No, ya está maniobrado. La va parando. Cuando se estrellan al muro es cuando hay truenos es cuando viene más oscuro. Pero que cargaran de tanta agua ahí, mira. Pobre tía, ya no le gusta. Ay.